Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ киномобильпе усӑ курса куракансене совет тапхӑрӗнче тата хальхи вӑхӑтра ӳкернӗ кинофильмсемпе, спектакльсемпе паллаштарас ӗҫе малалла тӑсать. Ҫамрӑксем аслӑ шкултан тухмасӑрах, билет илсе тӑкакланмасӑрах илемлӗ кино курма май пулнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Хальхинче сеанс Мускав политехника университечӗн Шупашкарти институтӗнче иртрӗ. Яш-кӗрӗм «Варшавская мелодия» курчӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем Артем Васильевпа Олег Алексеев ир-ирех Чӑваш киноран киномобиль хатӗрне илсе тухса Мускав политехника университечӗн Шупашкарти институтне ҫул тытрӗҫ. Зала студентсем вырнаҫса лариччен аппаратурӑна пухса хатӗрлемелле, кинолентӑна кӑтартма хатӗррине тӗрӗслемелле. Пирӗн студентсен вӑхӑт ҫук кинотеатрсем тӑрӑх ҫӳремелле. Ҫавӑнпа питӗ лайӑх киномобиль килнӗ вӗреннӗ ҫӗре питӗ интереслӗ. Кунта кино кӑтартни питӗ лайӑх. Аякка каймасӑрах кунта кино кӑтартаҫҫӗ. Укҫа пӗтерместпӗр, питӗ лайӑх. Усӑллӑ кино. Молодой человек, это место занято. То есть как это занято? Кто это посмел его занять? Здесь будет сидеть моя подруга. Не будет здесь сидеть ваша подруга. Кинофильмра вырӑс каччипе Польша хӗрӗн телейсӗр юратӑвӗ ҫинчен сӑмах пырать. Ют ҫӗршыв ҫыннипе ҫемье ҫавӑрма юрамасть тесе саккун тухнине пула савнисем пӗрлешеймен. 10-20 ҫул иртсен те вӗсем пӗр-пӗрне юратма пӑрахман. Вӗсен вӗри туйӑмӗсем иксӗлмен. Ҫапах та саккуна пӑсма та хӑюлӑх ҫитереймен. Иккӗшӗ те пӗрле пулайманнипе нушаланнӑ. Польша хӗрӗ тӗнче шайӗнче чаплӑ сумлӑ юрӑҫ пулса тӑнӑ. Арҫын вара ирӗксӗрех хӑйӗн ҫӗршыв ҫыннипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫак спектакль мана питӗ килӗшрӗ. Эпир, конечно, ҫамрӑксем ытларах комеди пӑхатпӑр. Киномобиль пирӗн института килне пире питӗ усӑллӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ киномобильпе кино спектакль курас кӑмӑллисем патне республикӑри кирек хӑш кӗтесе те ҫитме пултарать. Черетлӗ сеанса хӑвӑр патра йышӑнас кӑмӑл пулсан 56 54 54 104 хушма номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Артемьева, Николай Скворцов.